Kocham moją tapetę, bo wreszcie w domu mogę mieć jednorożca. Mama obiecała mi jednorożca i wreszcie go dostałam. Jest super. Chcę, żeby każda dziewczynka takiego miała. Kocham moją tapetę, bo jest na niej super auto terenowe w lesie ze zwierzątkami. Ja się czuję jak na fajnej wyprawie w lesie z rodzicami. Tata mówi, że łatwo się taką tapetę klei. Kocham moją tapetę. Ma słodkie różowe zwierzątka. Zebry, Kań Królicki. Kogo jest jak z bajki. Zawsze o takim marzyłam. Kocham moją tapetę. Na niej wszystkie mieszkania wiem. Wiem też, gdzie mieszkają moje ulubione zwierzątka. Jak dorosnę, to zostanę podróżnikiem i planuję moją mamą wyjść cały świat. Kocham moją tapetę, bo są na niej zwierzątka. Jest misiu, język, są motyki i sajenki, jest lisek i drzewo. Moja tapeta jest najlepsza.